Угинде пайрем чыла кундемлаште илыше марий-влакын йӱлаштышт уло. Угинде пайрем уржа-сорла пашам тӱҥалме деч ончыч, Илян кече годым, 2 август гутлаште эртаралтеш. Утларак йӧнанлан кугарня кече шотлалтеш. Татарстаныште, Кукмара районышто, Кына ер воктене марий ял-влак верланеныт. Тыште кажне ийын Угинде пайремым пайремлат. Угинде шыже пагытыште эртыше пайрем-влаклан тӱҥалтышым ышта. Порокул юма, кӱдӱрчӧ волгенче юма, мландава, перхява, мардежава, масер курык кочана. Таче угинде кече кечын, угинде пайрем кечын, талада у киндым шочыктен кушмыланда, вӱчкен, йӧратен кушмыланда, киндым шуктымыланда, киндым погышлан полшымыланда, таум каласен, тичмаш кинде ӱмбачын, тичмаш мелна ӱмбачын, чыла ӱстембалсе тичмаш ӱмбачын таум каласен. Ольыкыжат ешемлан, шочшемлан, родо-шочшыланат, пошкудылатлан, ял марий калыклан эсенлыктен, тынычлыктен, тазалыктен илаш полшен шогыза, чыла перке ден йывыртыктен шогыза, порсын гай курымым шуен илаш полшен шогыза, эсенлыкым, тазалыкым, ушакым, пиалым перкелыкым пуэн шогыза, поро кугу юмо. Аминь. Мый манам, тудым туштак удырем, вет малем огыт логал. Пайремын тӱҥ шонымашыже у кинде лектышым налаш йӧным ыштыше юмылан тауштымаш. Ончыкыжымат у куат дене, у шонымаш дене тыгак таза уш-акыл дене илаш йӧным йодмаш. Ты пайрем шыже сомылым, тӱредмым, йоҥыштымым, пырчым поген оптымым, тӧрлаш кӱлмӧ нерген шижтара. Угинде пайрем еш кумалтыш семын эрта. Ожныракше тудым кажне еш шуктышаш улмаш. Пайрем кечын у шурно пырчым йоҥыштен, киндым кӱэштыныт, пурам шолтеныт. Теве кузе тидын нерген тысе карт Моисей Ямбулатов каласкала. У кинде пайремым 2 августышто эртарат. Чыла ӱстембалан ямдылен шындышт. Шкенжын ешыже, даже пошкудылакат, погынат да кумалаш тӱҥалыт. Ну, тунам ожнырак атеш пыштен шурным, могайым гынат уржам, да, конечно, первый уржам. Ту атешак свечам, сортам шынденыт. И вара кумалыт. И киндым шул первый, мемнан марий курикажым. Первый продуктат кӧ перкеан адеме. Адемла кул перкеан да перкетыме. И вот продуктат кӧ перкеан адеме. Ну и кумалыт, сүр жумушук чыланат, перке аваланат, поро кугу жумуланат. Ну туштак жумунжашым, умыр мардежым пумыжлан, мардеж авамлан таум каласат, мландава шурным вӱчкен куштымыжлан, йӧратен куштымыжлан, мландаваланат таум каласат, ну и кӱдырчӧ волгенче жумуланат, чыла. Главный жумулакымат, кӱшыл жумулакымат, ӱлыл жумулакымат шарналтат ынде. Ну, угиндылан кинде пыштат, мелнам шындат, мелнам ыштат, пурам шолтат. Обязательно пура жумулан кумалме годым, перкавалан, чыла жумун ужашлан кумалме годым пура обязательно. Татарстан кундемысе Кукмара районышто у ял марий калыкын ик эн акрет годсо илемжылан шотлалтеш. Ты ялысе школышто шочмо марий йылме дене туныктат. Школ пелен краеведений тоштерым почмо. Тоштерысе тӱрлӧ экспонат гоч Татарстан кундемысе марий калыкын илен эртыме корныжым пален налаш лиеш. Поян этнографий материал гоч марий, одо, татар калыкын чиемыштым, пӧрт кӧргыштым, суртарверыштым, пайрем йӱлаштым шымлаш лиеш. Тиде музей нерген икымше гана мутым историй предметым туныктышына мемнан Чумаров Григорий Иванович тӱҥалын. Тӱжем индешше кандасле колто ийыште. Тудын идейже лийын могай ынде, шонымашыже кугу. Теве марий калык, теве тысе кына вел калык маныт мемнам. Кына вел калыкын илышыжым, тудын илыш койышыжым, историйжым йомдараш огыл манын, музейым ыштена манын мутым луктын икымше гана. Тудо шкенжын тунемше-влакшым, йоча-влакым поген, ты йырге яллашке коштын, Калыклан умылтарен, тулак дечын йодын тошто кид паша ӱзгарым, чиемым, калык чиемым, марийын гына огыл, сӱэсынымат погеныт тугак. Сӱэс калыкшын чиемже шагал лийын, марийжын шукырак. Марий калык иктыжат тореш лийыныт огыл, сӱэс калыкшат тореш лийын огыл, пӧртысӧ кучымо паша ӱзгар-влакым тышке мом пуэн кертыныт, пуэденыт. Эре поген коштын ял еша, тышке школышко погымӧҥгӧ, нуным эрыкташ кӱлеш лийын, ямдылаш, экспонат ыштен лукташ кӱлеш лийын, ту паша дене. Йоча-влак, школ йоча-влак, туныктышо-влак ты пашам ыштен шогеныт. Калык куштымаш — тиде шке шотан сымыктыш тӱня. Тыште калыкын чонжо, илыме корныжо, поянлыкше, мастарлыкше ила. Тӱрлӧ кундемыште илыше марий калыкын куштымашыжат шке шотан да ойыртемалтше. Кукмара кундемысе марий калык кандашан куштымашыж дене чаплана. Тиде куштымаш нерген Марий Эл Республикысе Морко кундемын эргыже Игорь Иванов каласкала. Кумытын лектын куштат, вара кокыте куштымашышт уло, жуатен куштат, тумат уже кетекламат тошто куштымашым, вара такыракым куштат, такырактым моден линий лектын куштат. Тыгай куштымашышт вот тыште уло. 1952 ий гычын калыкше погынаш тӱҥалын, учитель-влак, школысо учитель-влак чыла тӱҥалыныт. Вара шоҥго вате-влак, просто шоҥго вате-влак веле мурен коштыныт. Вара мый тольымат, уже тыгай куштымаш, ик куштымаш веле, тыкырыктен кандашаным пырля ушен куштат ле. Мый вара танце-влакым шындаш тӱҥальым. Кызыт вот мемнан программыште старший группын латныл куштымаш, средний группын куд куштымаш, младший группын кок куштымаш. Татарстаныште илыше марий-влакым куштена, тыгак ервел марий-влакым, а Морко велым, Йошкар-Ола велым южнам пуртена программышке. В основном танце-влакым вара уло жуатен куштымо уло, кокыте куштымо уло, уржум вел могыр-влакын лӱҥген куштымашым куштена, вара пӧрдын куштымашым куштена. Кужу муро тыште, тудо пеш тошто муро, тудо ожнак лектын кайыме времасе муроштак, и пеш шуйдарен мурат, шуйдарен, и савыртышыже кум гана кагартен-кагартен шупшын савырат. А кӱчык мурыжым кок гана савыртен мурат, тоже ойгыран муро ожнысо. Тыгак уло вара моторрак, кӱчыкрак мурышт ынде мом пасу нерген мурат, рывыж огеш му кучен, огеш керт. Пасужалай арымане пасу, чоя рывыж, сырденат огеш утыло. Эй, чоя рывыж, сырденат огеш утыло. Таче у ял шке декше пошкудо ял гыч марий калыкым угинде пайремыш шуко чумырен. Пырля иквереш погынымаш пайрем кумылым утыр кӱзыкта. Тиде кечын у ложаш дене киндым, мелнам кӱэштыныт, у саска дене тӱрлӧ чесым ямдыленыт. Ӱстембаке чыла погымеке, сортам чӱктен, юмылан пелештеныт, серлагыш дене аралтышым уло ешыштлан, родо-тукымыштлан йодыныт. Кокымшо августышто православный марий-влак, крещённый марий-влак тараш тӱҥалыт. А мемнан шке некрещённый марий-влак тӱрлӧ пагытыште, кунам кинде шуэш, вот мемнан марий-влак маныт, шкенан карт-влак, Афонькин Милубай, Исмаев Юрий, тулак ничего или. Молан тул воктен обязательно кумалаш кӱлеш. Ой, чумыдек вашкерак шуэш маныт. Неграмотный мужик-влак, причинен тулак тоже. А пӧрт кумалшым эртарыме годым сорта ден кумална. А ожно сурт кумалшым теве мемнан, теве мемнан шеҥгелне пизле шога, мемнан тыште илыше-влак, хозяин-влак ту пизле воктен, пушеҥге воктен кумалыныт. Тушто жертвенный кӱ ыштат ыле. Ынде рок йымалан кодын. Ну, мемнан Масер кочам обязательно каласена, ынде Масер кочам манам вет пеш уважаю. Ойлышым ынде мый чеслакат уважаю, обязательно. Тӱрлӧ вершӧрыштӧ илыше марий-влакын чиемыштат ойыртемалтеш. Паша вургем икте гын, пайрем вургем вес сынан. Ойыртемым тӱр, чия, тӱс вургемыш пуртат. Утларакшым вургемым йытын, кыне, шӱртӧ гыч ямдыленыт. Шӱртым чиялташ олык, чодыра шудым, пушеҥге шӱмым кучылтыныт. Шуко ий марий тувырым ыштымаште шке мастарлыкшым Надежда Ишпаева шуара. Кугу эргымлан, кого ӱдыремлан, тунам ынде тийыше начаррак ыле ынде тудо. Пасмала лекташ тӱҥалыт, вара гына, вара шке ургаш тӱҥальым. Тувырлакым шке ургышым. Еҥ-влакланат ургедышым, авамланат вара шке урген пуым. Куваватланат марий тувырлакым туге ургеден пуэдышым. Машинам шке нална ынде варажым. Ожно тыгайым киен, варажым уке тудо. Мон кевытым. Первый тудо винер тувыр. Мый винер тувырым шуко чийышым. Авамын ыштен пуымо винерыш-влак дене. Пасмалак лийыныт огыл. Первый тудо гол винер тувырым чийышна ынде ме. Йолаш винер тувыр ыле, йолаш мемнан годым, изи годым. Шке ыштат ыле ынде мушетым. Мемнан изи пагытыште мушым шке ыштат ыле ынде. Ой, тудын ойленат от мошто тугай лакым ыштымыла. Винерым шкелак куштын да авамлак. Винерым куэн, киндылаш ӱдыраш кызыген шинчына да, акам туге шинчеш, мый шинчам ыле да. Адак кузен да шӱртемым вурсаш тӱҥалеш ыле авам. Илышыже могай лийын, тугай лийын тудо. Юмылана леве йӱрым, ой, пумыжылана рыкымат рудулак. Кедерлена толмолана дай. У ял илем 16-кудымшо курымышто шочын. Илем купан вер-шӧреш верланен. Жап эртыме семын ялысе калык кӱкшакашке илаш лектын. 1937 ий гыч у ял Кукмара районышко пура. Ялын эртым корныж дене Самат Якакнаев палдара. 1605-ыште малмыжым шереҥген налме деч вара марий-влак тыште шаланат. То есть Вятка ден болат, да? Вятка ден болен тыште киял кодыт. Ты кундемыште. Вара шукыш каят Мошко, Мамадышский районышко кодыт, Елабужский районышто. И вара кӱшкӧ кӱзат Кама ден Мошский, Агрызский районышко. Вара Удмуртийыште уже. Тушто Удмуртийыште тоже шуко марий-влак улыт. А шукыш каят Мошко, Башкирийышке. Вот ме как раз в основном тыште как раз боленна уже 1605-лакыште тыште киял кодынна. То есть основной толынна ме могочын Арабор, Могырчын и Куркумбал жал гычын. Тошто кына деч вара толын шинчат мемнан яллак. А мемнан ялын тыде кумшо верже тыде. А первый верже лиеш тыште Асанбаш уло вет. Асанбаш. И кына дӱҥ манна, кына дӱҥ пытыш тудо. Кына дӱҥ воктене, да, мемнан первый ял лиеш. Ну, тыште вет бӱтляк лийын как раз. Бӱт памаш, тыште кок памаш мемнан, тыште да. И тыбелне. Тем более, видимо, основной мом ышталтын. Бӱт тыште ылыж лиймылан, да, ылыж тышкырак толын шинчын. А тушто кокымшо верыштыже тугай бӱт уке. Йогымо бӱт. Татарстан марий-влакын кочкыш-йӱышыштат ойыртемалтеш. Ялыште илыше-влак тачат пайрем йӱла кочкышым арален коденыт. Унала мийыше-влакым кеч-кунамат пукшен-йӱктен колташ эре ямде улыт. Кеч-могай пайрем ӱстел мелна кышыл дене пушлана. Перемеч, салмамуно, ик эн йӧратыме кочкыш семын кеч-кунамат улыт. Лидия Самасова подкогыльым ыштыме нерген палдарыш. Мемнан марий-влак тувыртыш гычын кум тӱрлӧ кочкышым ыштат. Тиде подкогыль ынде теве ышталтеш. Нӧнчыкым ыштен, муным пыштат нӧнчыкышкӧ. Варашлан тувыртышко песокымат пыштат, шинчалымат пыштат, ӱйым пышташ лиеш, соганым жаритлен пышташ лиеш. Но мый соганым ом пыште шкеже, кӧргышкӧ жаритлен. Вот тыге ыштен кӱктат. А варажым тувыртыштен кӱктат ынде перемеч манметым, кӱжгын ыштат нӧнчыкшым. А варажым ыштат команмелнам. Команмелнаже тыде тыглай тесто дене ышталтеш. Тудым первый кӱктен луктат, коҥгашке чыкен, кӱын лектеш и тушко тувыртышым шӱрет ынде. Ожно вет пеш ыштен, пайрам жеташ ыштен, а казыр пеш шагал ыштат ынде. Подкогыльжым ыштат. Подкогыльым ыштат, перемеч манметым ыштат ынде, ватрушкетым ыштат тоже. Тӹнде марий кочкыш-влакым ынде. Мелнажым ыштат ынде, коҥга мелна манна ынде. Хӓзӹр духовкешат ыштена ынде коҥга мелнам. Коҥга мелнажым тушкалтен кочкашлан марий мемнан шкенан шӧрым ырыктена, шӧрышкӧ ушкал ӱням пыштена, тушко тушкалтен кочкына ынде. Кӧ могай ӱй дене комбо уло гын, комбо ӱйыш тушкалтен кочкыт. Пареҥге дене шӧрым пеш чыла шоганым шуко пыштен, падыштен, тудым кӧргышкӧ, нӧнчык кӧргышкӧ век кӱктена. Духовкыш шынден, коҥгаш шынден, кӧ коҥгаш шында, кӧ духовкышо, пеш сай кочкыш лиеш тоже. Вот йошкар тувыртыш дене ыштена еще, тувыртышым йошкартена еще. Йошкартен, изюм-влак дене тӹдӹ моло лиеш ынде, гыведям ыштена. Татар кундемысе марий-влак шнуй ото дене виян кылым кучат. Шнуй ото кеч-кунамат кӱкшака верыште, ужар отро семын койын, ял деч тораште огыл верланен. Кумалме верым йытыран авырен налмеке, калыклан толын пураш кум капка ойыралтеш. Эрвел могырышто верланыше капка надырлан кондымо вольыклан, кечывалвел могыр памаш вӱдым кӱзыкташ, йӱдвел вечын кумалаш толшо калыкым вашлияш ышталтын. Кӱсото марий калыкым кӱшыл юмо дене онапу гоч ушен шога манын шоненыт. Ты верым ме шке вуйна дене чотлена сакральный верлан. Поро кугу юмылан кумалме отына уло. Кугу курык кугызалан масер кочаланна кумалме отына уло. Вара вольык черланме годым баштагалан кумалме отына уло. Кок керемет юмын отыжо уло. Кугу чий манна тушто, поро кугу юмылан, ош кугу юмылан. Лӱмжӧ Кугу ман ойлат хӓзӹр, а ожно Кугу манын, кугу еҥлан, кӱшыл еҥлан Кугу Сийым ямдылен, садлан Кугу Сий манын. Ожно кетек марий-влак, мемнан марий-влак черетен коштын. Ик тыште кӱсӧ пайрем эртарен, тушто кетек марий-влак ден сӱрем пайрем. Мемнан кӱсӧ пайрем маныт, тулак сӱрем пайрем маныт. Кеч-могай илыше айдеме коклан шкенжым нелын шижме годым але черланыме жапыште шнуй кумалме пушеҥгылан эҥертен вийым налын. Пушеҥге деке миен шогалын, корштымо верже дене эҥертен, черле вер тунамак коржмым чарнен. Пушеҥгын аралыме, эмлыме вийжылан таум ыштыме шот дене шнуй отеш ший оксам коденыт. Тиде надырым нигӧланат тӱкаш лийын огыл, чер але осал вий куснен кертме деч лӱдыныт. Парням, значит, мотыкташ уже бие полностью рожь петыралташ тиеш. Кучетше правильно, дұрыс, вот тыге кучалтеш. Значит, парня тебе моет тене бие полностью рожь петырнаш тиеш, так ведь? Если ты кодеш гын, уже вес йӱк шокташ тӱҥалеш. Садлан вот парнятым вот тыге. 1941 тӱҥалын школышто пашам ыштем. Вот первый тӱҥалын тоже тӱҥалте школышто пашам ышташ. Варажым математикым преподавать ыштенам. Математикым преподавать ыштыме деч вара тиде вот Куркумбал ялыште школна петыралтын ыле, кандаш ий школ лийын огыл. Варажым угычын школнам почаш йодынна, администрацийышке мом ыштен. И вот школнам почыныт, мыйым тышке как директор ыштен колтеныт. И тунамак мый тиде школыштат ыштенам. И уял школыштет музыкым преподавать ыштенам. Садланак вот музыка урокым пуымо годым эре вет йоча-шамычым палылдараш кӱлеш музыкальный инструментше денат. Мемнан марий калыкын могай музыкальный инструмент? Тиде вет основной мемнан гармоньжо. Мыйже изинекак гармонь шокташ тунемынам. Где-то визымше кудымшо классыште тунемме годым шем мунчалашке коштын тунемынаш гармонь шокташ. Вот тидыже шӱвыр, шӱвыржым манаш лиеш. Мемнан марий кундемыште мыйже вот колонам огыл, что кӧ гынат да шоктен тиде шӱвырым. Но музыкым преподавать ыштыме годым йоча-шамычетым палдараш кӱлеш вет мемнан марий калыкын могай музыкальный инструмент-влак улыт. Вот садланак пеш шоктымаш уке гынат, но тиде музыкальный инструментым ме шкаланна налаш тыршенна. Шӱвыр — марий калыкын акрет годсо да жаплыме сем ӱзгарже. Шӱвыр кеч-могай пайремланат чевер тӱсым пуртен да тӱрлӧ пайрем йӱлам шуктымаште ик эн кугу пагалыме сем ӱзгар лийын. Кукмара район портышкем йӧрымӧ паша дене чаплана. Меж кырыме комбинатым 1373 ийыште изак-шольо Николай ден Сергей Комаровмыт чоҥеныт. Калык тиде шокшо йолчиемым куанен налаш тӱҥалын. Тыште меж кырыме комбинатыште пашам ыштыше Елена Иштубаева дене палыме лийна. Мый ниле игна гизтыштем тушто. Марий шуко огыл, шукыжо одылак тушто. Одо. Бара марий, бара сӱэсынде. Марий шагал. Казахстан мом ышта теве. Кондат межым Казахстан дечын. Межым мушкут кондат. Бара межым мушкут коштен приготовить мошко каят люлеш. Ватым ыштат. Бара ватым ыштем тарат, кая основым ыштат. Ту основым ыштат, основа дечын кая мемнан валяльный цехышке. Валяльныште валятлят. Мый валяльщица. Насадка школтат уже. Насадка чын уже готовый мошко кая отделкышке. Шукыжо шемым деч ялтат, шемым. Модельлакым, молакым ыштат тулак. Заказлак шуко тейс молак, ынде вышивка дене шукылак каят мом ыштат. Ну, шукыжо спецодеждалан ыштена. Стройкалак школтат ту молакам резиновый подошва дене. Каблук дене ышташ тӱҥалыныт. И кислота дене мом ыштат тудым. Пар мошто шолтатын тудым. Казыр у модельлакым луктыч. Специально заказали машиналак. Машина тӱрлӧ виде. Марий калык чодыран кундемыште илен. Мӱкш ончымо паша тӱҥ верым налын шоген. Марий калыкын эн кӱлешан кочкышыжо — мӱй. Тудо кеч-кунамат жаплыме да аклыме сий лийын. Кукмара велне мӱкш ончымо пашам виктараш вершӧр пеш сылне. Пеледышан олык мӱкшлан ик эн сай вер. Яндар мӱй — ик эн аклыме эм. Вот, мӱкш дене толашылтам ынде лучко ий. Ожно мӱкш дене кочам толашылтын. Аван ачаже, авамат эре полшен шоген, кочам колен, мӱгӱшла колян пытеныт. Вот, индешымше классыште тунемме годым тугай желание или мӱкш дене толашылташ. И кройым нална, и омартам кучышна. И вот каждый ийын эре артен мӱкш дене толашылт киена. Шкеже олаште пашам ыштем, кажне канымлакыште ялышке толын, авам дене, йолташ-влак дене. Мӱкшым ончена. Ончаш кӱлеш сначала, если биян, патыр семьяже, еше, то ик ешым лукташ пуаш кӱлеш. Мӱкшын аваже вашталталт шога, йолташ-влаклан тоже ешым пуэм. Пакчан ӱвӱжшӧ совсем весе, мӱй ӱвӱж, эрегыл шудулак ӱвӱж. Ялыште шуко айдеме, кӧн суставетла коштат, йолетла коштат, эрегыл тол. Ӱмаште гына ик ӱдырамаш ушкалым лӱштен ом керт, кид кошта да кид кошта. Айда, манам, лида кай шындена иктым, иктым шындышна, вес кечылан кокытын. Всё, прям кумшо кечылан нимогай коштымаш, нимат уке, уже пеш кугу таум каласыш. Шуко айдеме толыт, кӧн шылыше кошта, кӧн мыста, айда, Валентин, полшо. Дарулак тен моден полшаш как бы сразу вышли, а вот мӱкшым шындет, уже сразу вес кечыланак уже пайдаже коешак. Шинчылденат каналташ ой кӱлеш. Тежелаят мӱндырнӧ, межат мӱндыр, вашлиялын ойлашат ой кӱлеш. Кеч-могай верым илемлан кычалме годым ожнысо калык вӱдан верым ойыраш тыршен. У ял покшеч, йӱдшӧ-кечыже чарныде, ший вӱдан памаш йоген эрта. Памаш — ялын ик эн кугу поянлыкше да эше куанже. Кӱчык памашлан ожно тыште кумалыныт, куэ иле, юмо пуа гын, курык кочана тазалыкым пуа гын, шындена вет. Тереак шижым шынден кодена пуйырен, куэм туша гын. Ме обычно кумалшым, мер кумалшым маннан вет. Теве тушто кугу сий манна. Поро кугу юмылан, ош кугу юмылан кумылдер. Тудо кисотышто в основном кумална. Калык полат, особенно Куркумбал, самый языческий, что чиста. Языческий верам кучышла тушто. Адеме черлана, шкенжын нӓсӹлӹштӹ кереметлан пуат. Кӧ могай поянак имньымат пуэныт, ӱшкӱжымат пуэныт, тагамат пуэныт. А тыште курук кугызалан, мастер кожаланна йӱрым йодмо годым, как йӱр уке годым обязательно тушко миена полша. Тунам пеш кугу моление огыл ынде. Ик мынар еҥ или еш дене, или еще мынар еҥ погына. Тушко хӓзыр обычно ик гана лудо дене кӱзышна, а вара тулеч вара мелла ден да, пура ден да, мӱерва ден кӱзена ынде. Йӱрым чарашлан, уборка деч йӱрым чарашлан йодаш мият. Лудо да комбым основном пуэт. Лудо ден комбо. Йӱрым йодыт, ну, кӱчык памаш вет ялым саклен шогышо юзо вий. Ялым саклен шогашлан йодыт мелла ден да, пура ден, мӱерва ден, кинде ден кӱзена. Имньым ончымо пашалан Татарстан Республикыште кугу тӱткышым ойыреныт. Но таче кечын имне ончымо паша изишак окшакла. Туге гынат яллаште фермер-влак имньым шке озанлыкыштышт кучат. Александр Шангараев имньым йӧратымыж дене, пашаче улмыж дене, тиде пашам вораҥдарен колтымыж дене ойыртемалтеш. Теве кум ияш каяш ынде, кум ияшым ашен луктын, теве кум ияш каяш. Жеребец-влак подаш, соседний ялыш коштар мӱндыркӧ. Тушто куаттер, пожалуй, жеребец-влак. Ашанбаш тоже пытарат мый имне-влакым. Кызыт нальым вий общий, мыйын, мыйын-влак тоже мыйын огыл, нальым. Как породистый ман нальым вий. То ли шоҥго тора, то ли аваже, теве мираш. Теве малышка вуйжым шӱшкеш. А аваже победатын. Кӧлак кӱлеш, шула миет, кӧлак кӱлеш, мыста кӱлеш, тудлан каен ынде. Ялыште имне-влак куэ, меденак огыл, ончыко колхозышто куэ пытыш. Ну, фиксировали тура лӱмжӧ шкалан шке. Шутыштат пура дежурна, дежурнам олакыш жолоштем, олакышто тӱвыс. Коршаҥгам верлакыш жолоштем. Йӱр ли туге пасмурно кече лиеш, ли шокшо, ли пӱрым йӱкта кош постоянно тудлан. Тудлан ведране кошташ левет. Каче марте шуан тугак кандаш индеш марте эрдене наҥгаемат. Эрдене наҥгаем, пелыште кудытышто эрдене кочкыт тула, вара кече шокшем да, пеш огыт коч, пеш шогат тыге индешлан пормак тӱҥалыт. Ну, шокшо ок лий гын, каче марте шогат ынде, ом кондо иктеште. Редко кокытышто йӱр. Тӱ латик тылзе гычыште. Тыште шкалан кодаш придётся, кодаш войжо. Тадам кодышым. Кажне пашан шке ойыртемже уло. Таче кечын Кукмара велне марий-влакын илемыштат ойыртемалтше. Илемын тӱжвал тӱсшат пеш сылне, шинчам йымыктарыше, шӱм-чоным куандарыше. Кидпашалан пеш кугу верым ойырат. Мастар-влак пеледыш кӧршӧкым, сурт кокласе арверым, кӱмыж-совлам шке кид дене ыштеныт. Токарный станокым ыштышым да тӱҥальым ынде варажым изин-изин. Первый тудым токарный станокым погышым, шке погышым. Токарный станокым ыштымем баражым. Инструмент-лакым ышташ тӱҥальым, мустаҥлат ышташ кӱлеш, вет лакым ышташ кӱлеш. Мотор кая ынде, адемлатлан мом ыштен, пуэн колтем, пӧлеклатлан, молатлан. Тыштыже шагалже гына кодеш ынде тудо, шукыжо каен пыта. Кузницым ыштышым, мошто кузниц-влак уке, мошто мӱндыр промышленный молак. Шке таптышым, шке мом ыштышым. От начала инструмент-влак покупной уке. Сверлильный станок да молак, рашпиль молак. Наждачный бумага тулак гына налалтеш, а можо шке ыштем. Пызле гыч лакым мон лиеш, нӧрпем, нӧрпеже молалан кая ынде, саде ӱстембал жоллалан, молалан, тудыжо уже йошкарге, как уже ценный породым форман коеш тудо мом ыштыме годым лакирован. Самый куштылго пиште, нӧрпе, тулак пушкыдо улыт, а куэ нелырак. Тумо тоже неле, тумо дене пеш ыштымаш уке, тумужо тыште уке мемнан. Пиште, куэ дене толашем, нӧрпе варажым. Тӧтӧ кум породо дене толашем. Пӱнчӧ дене ыштем пӱкен-влакым. Лышташ йоген пыта, туддеч вара мом ыштем, коштам ынде. Кылмыктыме деч ончын. Ну, тыде лакым уже лакировлялтын, вощёный мо лакын тудо. Саде шиште дене мо ышталтын. Шӱдырым пеш шуко заказым пуат, шоҥго ӱдырамаш-влак. Пазарыште пеш уке вет, ыштышыже уке тудын. Вуйжо вичкыж теветыште, теве тыдыже. А мошто пазарыште кӱжгӱ ыштат тудым. Пӱтырашлан, те мо ышташлан. Вичкыж лийже манме ыштат ынде. Роман Назыров Кукмара кундемын ик эн йӧратыме эргыже. Кеч-могай пашашкат поген, виктарен мошта. Марий муро да куштымаш деч посна ик кечымат илен огеш керт. Тек марий кумылан, шӱлышан Романын пашаже ончыкшымат ушна. Икымше мурыжо, тыде Жаудат Гильмановын семже почеш, а мутшо Раиса Сунгурова. Тудо возен. Икымше мутшо мурыжо мыналтеш «Суксем». Вашлийна Сергей Карпов ден. Вот ме кутырен шинчына, мутым лукна. Айда, манеш, Сергей Карпов мураш. Записать лина, манеш те. Озаҥ олаште возышна ме ты мурым. Вара Йошкар-Олашке наҥгайышна. Йошкар-Олашке кондышна Марий Эл радиошко. Тушто Наташа Пушкина Марий Эл радион концертышкыже кулеш тылат ишо ик мурым возаш, мане. Мый кайышым Йошкар-Олашке и возышна куштымашым. Концерт дене и Башкирийышке мийыме уло, Марий Элыштак коштынам. Ну, мурым ыштет ынде, чтобы келшыже айдемылан. Ну, уло кумылан вашлийыт моло верлакыштак. Диск мартеке шушаш уло. Дискым лукташ шонымаш уло. Татарстан Кукмор районын марий эргыже улам. Татарстан Кукмор районын марий эргыже улам. Изи годсек мурен коштым, тендан дек мураш толнам. Изи годсек мурен коштым, тендан дек мураш толнам. Угинде пайрем мучашкат толын шуын. Тыгеракын карт Моисей Ямбулатов пырчан терке тӱреш сортам пижыктен чуктен, юмылан пелештен, у шурным куштен шогалташ полшымыжлан тауштен, моло сомылымат тӧрлен колташ йӧным, тазалыкым, еш куатым йодын. Ты кумал пелештымаште уло еш лийын, родо-тукымат, пошкудо-влакат ӧрдыжеш кодын огытыл. Тиде кечын у шурно пырчым йоҥыштен, киндым кӱэштыныт, пурам шолтеныт. Картын кумалтыш мутшым колыштын, ме ты кундем дене чеверласышна. Ончыкыжым тышке толаш кумыл лектеш.